program Orugali ha TV West, buli kiro kya Sande, saaha 12 n'ekicweka mpaka saaha 1. Nitugihikibwaho aba KRC, Kabarole Research and Resource Centre, n'obusagiki kuruga omu HIVOS na IIED na BD. Nitubatangirra omu puroguramu yaitu Orugali kiro kinu, kandi nitugenda kucumba ekyokulya kyaitu buli kasumi, ekitukira kuteekaniza, ekitukumanya nk'ebitakuli bigerekere ha bihimba. Twagyesire emigereko nk'oku twacumbire. Ebitakuli binu titubicumbire byonka, biroho na muhogo, kandi tugerekereho enswiga, enjagi, n'ebindi nk'oku tubigerekere. Habwa kiro kinu, nitugenda kucumba ebitakuli, kandi nk'oku abantu boona balikumanya ebitakuli biine emiryo nyingi, nitusobora kubigereka, rundi ki ebitakuli binu nitusobora okubicumba emyeru, nitusobora kubyalirra, kandi tukabicumba tukabiriisa omukubi. Baitu habwa kiro kinu tubigerekere ha bihimba, kandi nitwija kuba niturora emitwalize yabyo. Ebitakuli kiro kinu nitugenda okubirya nk'oku ira twabiryaga. Obundi tubinywisa chai, tubinywisa amajani, ebikugenderaho nk'ebyo. Tuli Kanyambeho, twesire ekikonda mwa munywani waitu rundi enganjani yaitu omukyara Rehema, nuwe agenda okuteekaniza ekiihuro kinu. Tulinde ebyaitu, obukama bw'omuntu kwekorra. Orufumo rugamba ngu omukono gusemerra. Omu kasumi kanu nitugenda kurora omuginga, rundi omukugu mu rulimi orwa hati, nk'oku tumumanyire, omukyara Manyiraho Adyeri. Nagenda kututwara omu mbibo yaitu ey'ebitakuli, rundi ei twakwesire enkoora, habwokuba nayo eri nk'embibo. Baitu hati nitwija kurora enkoora z'ebitakuli zinu, nk'oku zirukubyarwa, na nk'oku zirukulindwa. Embibo enu nerindwa eta? Twine ebitakuli byaitu biine embibo zitali zimu na zimu. Twine nk'oku musemeza meeza, twine kanyali, twine nanka niyo eraha emu kigita, twine ebitakuli bitali bimu na bimu. Naija kutwoleka embibo y'ebitakuli byaitu, nk'oku tusobora kugirinda, kandi nk'oku tusobora kubyara ebitakuli. Tusobora kuteera tuta amatuuti? Haroho abatakuma amatuuti, haroho abanyakuteera amatuuti, haroho n'abatagateera. Tugenda kurora omukyara Manyiraho Adyeri natwoleka nk'oku tusobora kubyara ebitakuli kandi tukalinda embibo zaitu. Nk'oku tugambire ngu haroho na muhogo gwaitu tugugerekereho ha rubaju, nagwo tujja kuba nitugurora, natwoleka embibo y'omuhogo, nk'oku gulikulibwa, nk'oku gulikubyarwa kurungi. Amabara gange banyeta omukyara Manyiraho Evanisi, arukusangwa mu kicweka kya Kicwamba 1, mu gombora ya Kicwamba, mu Kabarole District, mu Western Region. Omulimo gwange omukuru muno nukwo kulima, kandi obu turalima nukwo tulye kurungi omuka. Hati nitugya kubazaaho ebitakuli. Ekyokulya kyaitu ekirukwetwa ebitakuli, kandi n'omulingo turukusobora kukirindiramu kitatucwekereho kurora omuka haburaho ekitakuli. Ebitakuli binu biine emiringo nyingi y'enkoora. Kandi ebitakuli binu tubirima ha busumi bwona, rundi sizoni zoona. Kukira muno, enkoora tusemeriire kugibyara enjura obu egenda nekeeha. Habwokuba enjura nyingi obu ogitayo enkoora egi, tugamba eterra hansi, enjura amaizi gaba maingi, emirandira enu, enkoora zaitu tizizaara kurungi byokulya. Baitu mu kasumi nk'okwezi kwa January, December, January, n'omu Kwakabiri tuba nitubyara enkoora zaitu. Mu kwezi kwa Kataano, kwa Mukaaga, kasumi kanu, nitubyara enkoora, n'omu kwa Musanju neyera kurungi. Kuhikira kimu omu kwezi kwa Mwenda tuba nitubyara enkoora. Baitu omu kwezi kwa 10 enjura eba nyingi muno, n'omu kwa 11 titukira kutayo enkoora. Enkoora zinu, enkoora kyokulya kirungi muno, kisemeriire kuba ha ka ya muntu. Nyine obu oraaba otarukukirya, baitu family members, rundi abantu baitu ab'omu nju, baingi nibakyetaaga ekitakuli. Ekitakuli kyorora kurungi omwana, kandi naitwe abakuru. Ekitakuli obu orukukirya, nogenda kurungi n'omutoyi, tosobora kugumirirwa. Kandi nka kiine na sukaali, n'obu okuba otanywire sukaali yabo y'abajungu, okalya ekitakuli kyawe, nooba omazire kutunga omugaso gwa sukaali. Hanu nituroraho ebitakuli binu. Twija kubazaaho omugereko gw'ebitakuli. Ebitakuli binu enkoora zaabyo, ezimu ezitumanyireho, hakaba haroho kasoga, haroho mukutura, haroho kansegenyuke, haroho kisa kya Bikira Mariya, Haroho hati nk'enu eyaizire biro binu, ei bakugamba nekonyera muno obwomeezi bwaitu n'abaana, ei barukweta munda kya yellow, orange yellow. Kiine yellow, kiine orange, kirungi muno. Nikikonyera abakazi b'enda, omwana munda kukura kurungi. Naitwena abantu kuba n'amaani amarungi habwokuba kiine emibazi. Nahabw'obulyo obu, ekitakuli ekiri mu kigega kyaitu kinu, nikyo enu enkoora ei tukwasire. Kiine omugaso mwingi muno. Ekitakuli kwihaho, tusobora kukirya mu migereko. Rundi nosobora kukihata nokyalirra emiringo yaawe ei oragonza yoona. Baitu ekitakuli eki nkukigambaho, kisemeriire kuba haka, kandi tusemeriire kubyara emisiri y'ebitakuli obwire bwona. Itwe hatukuliire banyinaitwe, yabaga aine omusiri gwe ogu arukuteera n'enfuka, gukuzire, aine omusiri omuto ogu abyaire, aine omusiri ogundi ogu akutimbamu n'ensobi, kandi aine n'omusiri gwe ogundi omukurukuru ogu atunuliire kwija kuhaiga n'enfuka, baitu atakahaigire. Baitu enkoora ye obwire bwe bwona eroho. Tikuli kugamba ngu buli kiro abantu balya ebitooke, nangwa. Kandi ekitakuli ky'omugereko kinu kirungi muno okuseesaho ebihimba, okatamu orujagi, okataho emigereko y'enswiga, okataho obugorra, emigereko yaitu ebisokooro, abantu baitu ab'omuka nibalya kurungi, nibaiguta, kandi baba baine emigaso nyingi. Omu kasumi kanu nitugenda kurora munywani waitu muno kandi enganjani yaitu, owakutwara eby'ebiriisa omu byokulya byaitu, na muno muno owanyakumanyirwe nka dokita omurungi kandi ogu Aggrey. Leka atutwale mu kurora ebiriisa ebinyakuli omu bitakuli muno, ebinyakuli omu mihogo, ebihimba ebitugerekereho, enswiga, n'ebindi nk'oku bikurataine rundi nk'oku biswekere ekiihuro kyaitu. Kandi tubagambe ngu ekiihuro nikimanyisa ekiihuro kyaitu ekya hamu ekitwakozesire orugali rwona hamu nk'oku ruteekaniziibwe. Katurole ow'eby'ebiriisa nagamba ki. Wiiki enyakuhwaire nkabazaamu omugereko ogw'ebitooke. Kwonka kiro kinu ninyenda kubazaaho omugereko gwaitu ogwina main food nke ekitakuli. Kinu ekitakuli kyaitu nikyo type ya yellow. Ekitakuli kinu kiine emigaso nyingi. Eky'okubanza, kituheereza amaani. Ekyakabiri, type ya yellow, ekikumanyisa ngu kiri biofortified, kyongiizibwemu ebiriisa ebindi nka vitamin A erimu mu kitakuli kinu. Kwonka nitumanya ngu ekitakuli tikiina vitamins ezi n'ebiriisa eki ekya carbohydrate kyonka ngu kituheereze amaani, kwonka kiina still other food nutrients, kugamba nka vitamin C. Mwijuke ngu vitamin C egi omurro nigugisiisa. Ekyokulya kyona ekiina vitamin C kakuba nokicumba muno ha murro gw'amaani, rundi nokikaaza ha murro okumara obusumi bwingi, ekiriisa eki kiija kusiisikara. So, niyo ensonga habwaki tulesere emigereko enu. Emigereko ya kiro kinu twaija kuteekamu ki? Main food, ekitakuli. Kwonka nitwenda kwongerezaho ekiriisa ekindi, ebihimba. Habwaki ebihimba? Nitumanya ngu ebihimba nibyombeka omubiri. Ekitakuli kiija kutuha amaani na vitamins ezindi. Ebihimba tibikwombeka mubiri gwonka, kwonka biina na fibers. Kandi type ibiri za fibers, soluble fibers na insoluble fibers. Insoluble fibers nizituyamba okugenda aheeru kurungi, kandi zisobora n'okutanga endwara ezindi nka kansa ey'ebyenda. Kwonka still twina ki? Enjagi. Enjagi zinu ziina vitamins, vitamin C, ziina fibers, ziina n'emigaso endi. Omugereko gunu still twongiizeemu ki? Enswiga. Enswiga, bunu obusumi bwa COVID, twenda vitamin D. Enswiga enu eina vitamin D, kandi eina vitamin A, eina na vitamin C, eina na kitukweta a composite of vitamins eza B group. Ebi byona nibisobora kutuyamba okusemeza omubiri gwaitu. B group vitamins nizituyamba ki? Niziyamba omubiri gwawe okwiha ekiriisa ekikutuheereza amaani omu kitakuli muno. Niyo ensonga habwaki nitwenda tuteekemu ki? Enswiga. Obu omubiri gwawe gusobora kwihamu amaani, iwe ogende mu musiri gwawe okole, rundi ogende ha mulimu gwawe okole, atali kutunga buzibu bwona. So, bw'oraaba otungire ebyokulya byaitu binu byona, yongezaamu, osobora kwongezaamu ka avocado. Kanu titukacumba, nitukalya kengere. Katugaruke omu kicumbiro, twetegereze kurungi kandi turole omukyara Rehema natutandikira nk'oku tutekaniza ekiihuro kyaitu eky'ebitakuli, kurugira kimu omu musiri mpaka emitendera yoona nk'oku turabamu, n'emirwa n'engeso ey'okutekaniza ekiihuro kyaitu ky'ebitakuli ebinyakugerekere ha bihimba. Kandi nk'oku tubagambira buli kasumi ngu omu mirwa yaitu hanu Tooro, twine engeso ezitutwalizaamu ebiihuro, rundi ekiihuro eki orukuba notekaniza. Agambirege akagambo karungi muno obu tubaire tuli omu musiri, rundi ki omu musiri nahiiga ebitakuli. Agamba ngu, "Obu tuba nitugenda kuhiiga ebitakuli, titukunamira bitakuli. Otaho leesu, oyetekaniza, ogenda omu musiri." Katurole omukyara Rehema natutwara omu kutekaniza ekiihuro kyaitu ekya kiro kinu. Boojo tutemu engaro, abaana b'empako, awaitu Busongora, Banyoro Batooro. Nabasemererwa muno abakurora TV West enu. Kiro kinu ningenda kutekaniza kucumba orugali. Ningenda kwegesaaho kucumba ebitakuli. Ebitakuli binu nitubanza kubitimba. Obu tukutimba, tokutimba ituuti limu lyonka. Kale habwaki nituteera amatuuti nukwo tubyale ebitakuli byaitu binu? Habw'ensonga, obu okuteera ituuti, ekitakuli hansi nikiba nikyenda itaka erikworoba. Itaka erikworoba liri nukwo ekitakuli kibale kurungi hansi. Hali obu okusanga haliyo n'ebitakuli nka bisatu na bina byona ha murundi gumu. Omugaso ogw'okubanza kurora nitutimba ebitakuli binu, ensonga ey'okubanza eri emu. Nitutimba, haroho ekikuba kitakeezere, noihayo ekitakuli kimu, ebitakeezere nka bibiri nobirekayo. Kuba biri nka bisatu, nabwo noihayo kimu, ebindi nobirekayo, na nyenkya nambere oragaruka. Hanyuma ekigendererwa, oine kutimba okarora wahikya ekiihuro eky'omuka yaawe ekirukukumara. Hanyuma kakuba ntimba ebitakuli binu, nkalema kuroramu ekyanyiniya, paka nyina kugumizaamu nintimba, kandi omusiri nyina kugwetoroora. N'ekindi habwaki nintimba, nintimbayo ekimu, hati obu nkuba ninteera, obu nkuleeta enfuka nkatandika kubiteera, byona nimba nimbimarayo, baitu obu ndukwija nkatimba n'ensobyo yange enu ei nkwasire, nikinyanguhira ebindi kukora ki? Kusigarayo. Na nyenkya nkagaruka, nkaija nkasanga kiri kikuzire, nakyo nkakihigayo. Ekintu ekindi nosanga enkoora zinu zikwasire emikono. Osanga ebitakuli bikwasire emikono, notimbayo ekitakuli kyawe, kikwasire omukono nolya. Rundi obu orukuba noteera, ha ituuti kakuba bihwaho, nomanya hagati na hagati enkoora niziba zikwasire, nohiga ekitakuli kyawe nogenda nocumba. Ebitakuli binu biine emiringo nyingi nk'oku okubicumba. Haroho obu okubicumba okabigereka, nogerekaho ebihimba, ogerekaho enswiga, enswiga oba noteekaho omuneneserezo. Ebihimba haroho obu okubikaranga. Baitu hati itwe habwa kiro kinu, ningenda kubicumba ntabikarangire, ningerekaho enswiga haiguru, nibagweta omuneneserezo. Ninenesereza ekitakuli kiri nukwo kitakora ki? Kitaniga. Busaho aliruga aheeru kujunira ebyawe, enganja nitukwatanize, ebyaitu byona tubicungule. Obusagiki obw'aheeru tiburukumara. Hati obu ndiyo nintimba ebitakuli byange, baitu zinu enkoora obu okurora nituzitimba bikyali bihyaka, haroho obu okusanga bihukwirwe, nobiihayo. Nokiihayo ekitakuli nikihukurwa, baitu kandi enkoora niziba zikyali mpyaka. Nikyororra abandi kukora ki? N'okusweka ninsweka ebitakuli nukwo byanguhe kunyihaho. N'ebinyansi ebinyakurumu nabyo ninyombayomberamu, nukwo omwata gunu gwanguhe kurugamu, bagweta omwata. Obwire obundi, nosanga ebitakuli binu, embeba nizibisiisa, nizibiryayo. Habwokuba enkoora neeba edudubaine, enkoora neeba eri nyingi muno, n'ebinyansi nibiba biri bingi. Eky'okukora, nokeesyakesyaho, nokeesyamu enkoora, nukwo embeba nizireka kukora ki? Kulya ebitakuli binu. Kinu kikooto, oine kuhiiga mpora mpora, nukwo otasiisire ki? Enkoora. Twine orufumo hanu Tooro rukugamba, nyineeka atasige, atandikira ha bukondo. Hati obu natunga ekya nyineeka, obu hati naija kutaaha, ihoro kihwaire. Kuhiiga ebitakuli, narugayo, hati nagenda kubihata. Habwaki nimbihata? Nabiiha mu itaka, nabiiha mu matuuti kuli kubihiiga, ebitakuli biri mu itaka. Mbihata nimbiiha ha kasusu ak'eruguru, nimara kwiha ha kasusu ak'eruguru, nimbiteeka mu safuliya, rundi omu kinaga, nimbyogya. Nimara kubyogya, nimbiteeka mu kinaga, nindeeta ebihimba biri ebiri ha kyoto, nimbiteekaho ha kinaga, ninkwata nimbiteeka hagati na hagati y'ebitakuli. Nukwo habw'ensonga habwaki nimbiteeka hagati na hagati y'ebitakuli, bitaija kusiirirra. Obu okubiteeka hansi, ebihimba biri omwika nigucuumukiramu bwangu, omurro nigucuumukiramu mwingi, ebitakuli byaitu nibisiirirra. Ebitakuli binu biine types nyingi, baitu habwa kiro kinu, tucumbire ekitakuli ky'amatabu, nikyo turukugenda kulya. Ningenda ha bitakuli hanu, ngenda kubigerekaho enswiga. Enswiga zinu nizikora nk'obuneneserezo. Okuba noteekayo ekitakuli, noteekayo n'oruswiga, nukwo ekitakuli kitaija kukora ki? Kitaija kukuniga. Omukazi obu aba natandika kuhata ekitakuli kye, oba kuteekaniza ekiihuro kye, abanza akyeteekaniriza. Aikarra, abanza ateekaana n'ekicumbi. Hati obu nyowe natandika kuhata ekitakuli kyange kinu. Habaho emihaatire y'okuhata ekitakuli. Ekitakuli obu oba nokihata, ohataho akasusu ak'eruguru akataito ako. Hanyuma nihaba haroho n'ekikuba kihukwirwe, nakyo nokora ki? Nokisaraho. Habwaki nituhata ebitakuli binu? Ebitakuli binu tubihata, tubiihaho itaka. N'abakaikuru baitu abaira, n'abagurusi baitu abaira, ebitakuli binu babihataga. Nocwamu, nokitemamu, nokitemamu, nukwo kitaahe kurungi ekisura munda. Obu oraaba nolya ekitakuli kyawe, nukwo onulirwe. Abakazi n'abasaija abatuhuliriize, rundi abaturoleriire ha TV West, tuli mu kwegaho kucumba orugali orw'ebitakuli, rundi emigereko y'ebitakuli. Abantu abandi biro binu bakaleeta orulimi oruhyaka, nibagamba nibacumba akatogo. Kandi itwe tituli mu kucumba akatogo, kwihaho orulimi rwaitu nitugyeta emigereko. Abatooro inywena abaturoleriire, haroho doodo obu okuba otagiine, noteekaho ekisokooro, rundi noteekaho oruswiga. Habwokuba oruswiga nirwo rwonenesereza ekitakuli kyaitu kinu. Ebitakuli byange natandika kubihingika. Obu ndikumara kubihikya hagati hagati nk'aho, nubwo ninteekamu ebihimba. Nukwo ebitakuli bitaija kusiirirra habwokuba omurro obu gukuba nigwimukiramu. Nyinganizeemu, hati nukwo nyongereho ebitakuli haiguru. Kambanze nteeremu kimu n'ekisura. Ndiyo ninteekamu ekisura, nindunga. Ebyaitu bitatuhwaho. Omugisa ogu twine, UNESCO netukwatiraho. Netuha ensimbi ha buli kikumi netuha 80. Naitwe abakama b'akantu tutehezo 20. Ab'empaako ekintu kyaitu tutemu engaro. Nsangire mbasoboroliire, kingerekaho obusweta. Ndukora nk'omuneniisereza. Itwe engeso yaitu ya Tooro, obu oba noocumba, oine kuteekaho omuneniisereza. Nka binu eby'emigereko. Oba noogereka, nooteekaho oruswiga, obu okuba nooteekayo, noolya ekitakuli, nooba noolya n'oruswiga. Habw'ensonga ekitakuli kitaija kukuniga, oba nookiteeka nkaha? Nookiteeka mu kanwa. Ekitakuli nooba nooteekaho ekitakuli, nooteekaho n'oruswiga. Abantu inywena abatuhuliriize oba abaturoleriire, habwaki ninfundikira mpora mpora ekinaga kyaitu munu? Obu nintiina ekinaga kinu kitaija kumogoka. Okurora ninkwata mpora mpora, n'okwigamizaaho ha kuju hanu, nukwo ekinaga kyaitu kitaija kumogoka. Obu kumogoka, nurwo orulimi rwaitu orwa kara nurwo tukukozesa. Busaho aliruga aheeru kujunira ebyawe, enganja nitukwatanize, ebyaitu byona tubicungule. Obusagiki obw'aheeru tiburukumara. N'obu bwakuba butaroho, twakubaire nitwemarra. Tituli bakateyamba, nyangire. Tituli bakateyamba, nangwa. Ensaho etairweho tutemu engaro, tubyekorre. Omugurusi, omunyadiini, omusasaradoti, araali omusiita arwehaireyo, nuwe agikwasire. Ab'empaako, tutemu engaro. Ab'empaako, tutemu engaro. Kujunira eby'enzaarwa byaitu. Twamalirra okuteekaniza ekiihuro kyaitu, nk'oku tusiibire nituteekaniza ekiihuro kyaitu ekya kiro kinu, kandi tuli Kikonda, Kanyambeho, Kiko Town Council, omu Kabarole District, omu Bukama bwa Tooro. Habwa kiro kinu, omukyara Rehema atuteekaniriize ekiihuro kyaitu eki twakwesire emigereko, rundi ki tugerekere ebitakuli ha bihimba. Nk'oku kitagenda byonka ebitakuli, twineho ha rubaju n'omuhogo, nimugurora. Kandi nitwija kuba nituliisa n'oruswiga, haroho n'enjagi, kandi twineho ekyenju, obundi n'akavakado, nk'oku ebya greens birukugenda mu maiso. Hati, leka turole omukyara Rehema natwihurra. Nk'oku emirwa n'emigenzo ya Tooro erukutwaza, twija kubanza kutunga esaara. Kandi nk'oku tubagambira buli kasumi ngu ekiihuro kyaitu eky'orugali nikimanyisa ekiihuro kya hamu, abantu kwikarra hamu, tukaliira hamu n'abaana. Kyagiraga engeso, ira na ira kyegesa ngu abaana abo baba baikaliire ha kiihuro, bagira eteeka, bagira obusinge, bagira amakune. Begesibwa ngu omuntu obwire bw'okulya bateekamu engeso. Kandi omugurusi rundi nyineeka w'eka egi agira kurabyamu amaiso omu baana be, nooha aikaliire kubi, nukwo kugamba ngu kiba nikyegesa engeso, kandi n'abaana okukurra hamu n'omuzaire kumanya omwana onu aine omururu, nanka, lya mpora. So, nukwo kugamba ngu nikyo tuteekaniriza ekiihuro, habwokurora itwena nituliira hamu. Leka omukyara Rehema agende maiso n'okutwihurra ekiihuro kyaitu kinu, baitu omuntu mukuru aija kutwebembera omu saara nk'oku tutwaza omu mirwa yaitu y'enzaarwa. Puroguraamu nekuhikibwaho aba KRC, Kabarole Research and Resource Centre, n'obusagiki kuruga omu HIVOS na IIED hamu na PD. Katugende omu kwihura ekiihuro kyaitu. Ebiro n'ebiro. Baisenkuru itwe bakakigamba ngu mucwezi njuna n'agaawe otaireho. Obu otunga omulizi, naiwe oyesaalinga. Nyabura iwe tugambe kamu, tulinde ebyaitu. Obukama bw'omuntu kwekorra. Orufumo rugamba ngu omukono gusemerra nsaho yagwo. Baisenkuru itwe bayemarraga, mutahi. Twamalirra okucumba ekyohuro kyaitu ekya kiro kinu, kandi kibaire ky'ebitakuli ebigerekere ha bihimba, haroho na muhogo. Webale kucumba, Amooti. Twigusire kandi tusemeriirwe muno n'ekiihuro kibaire ky'embaganiza. Nka hanu Tooro ekiihuro kinu ky'embaganiza muno, ekinyakuroho ebitakuli na muhogo. Tikiba ky'okulya noyanguhiriza, twetonda kandi tulya mpora mpora, habwokuba nibiguma. Omu rubaju tugiraho eky'okunywisiriza ekitwakwesire chai. Nitusobora kunywisa chai y'amata, nginu tugiine, turoho nitunywa, kakuba oba nogasobora. Osobora kutasobora amata, baitu nocumba amajani. Osobora kucumba ekinyansi, osobora kucumba amajani gaitu genyini, osobora kucumba enyabarasani, obundi na kalifuuha, abandi basobora kucumba n'ehohwa, nayo nesobora kusomesereza ekyokulya kyaitu kinu. Habwa kiro kinu, program nitugihikibwaho aba KRC, Kabarole Research and Resource Centre, n'obusagiki kuruga omu HIVOS na IIED hamu na BIDI. Nitusiima kandi tumalirra nitubaraga muraale n'obusinge.